sa nagu segama ei hakka või? Mis asi? Et ta niimoodi muudab ennast. Oh, ei, ei pane tähele. Sten. Andri. Oi. Kas see on Forza Horizon 5 uus Lego DLC? Ei, see on Lego 2K Drive, mis lihtsalt meenutab natuke Forza Horizon. Sellepärast, et see kontseptsioon on väga sarnane. Siin on suur avatud kaart, kus sõidud ringi ja sõita erinevatel võidusõitudel, teha neid väiksemaid ülesandeid, ala mingi driftimisnurgad ja värgid ja muud. Jura nagu nii sama sihitult ringisõitmine, nagu me praegu teeme. Ehk siis see on põhimõtteliselt spirituaalne järg 99. aastal ilmunud Lego Racingule, siis 2001. aasta ilmunud Lego Racing 2-le. See oli Lego Racers minu. Lego Racers, jah. Mm-hmm. Ja siis kolmas oli siis Drome Racing Racers, mis siis oli nii-öelda võtta seda nende Lego tehnik tükkidest pandud autodega. Okay. Ja siis, kuna tollaegs mängude levitajaks oli EA, siis EA tegi, mida EA oskab kõige paremini. Rikub ära asjad. Mm, rohkem nad seda ei teinud. Nüüd on tuu keegas selline võimalus. Pall on nende väljaku poolel. Okay. Võtsin see vahepeal ühe reisi. Mul oli selle avatud maailma nurgas oli väike ülesanne või nimekiri ülesannetest, mis ära tuleb teha. Kõik need võidusõidud, need suured võidusõidud, mis siin on, on põhimõtteliselt Mario Kart. Okei. Okay. Sa kohe näed. Ma ei tea, mida nad siin heietavad. Skip. Ah, okei. Okay. Ei, oma tähtsust. Jõudsime lõpuks siia. Aga näeb väga lahe see mäng välja. Ta on siuke täitsa tore vaheldus, I guess. Mul meeldib, et kunagi Lego mängud ja Minecrafti mängud olid väga sarnased, siis need koosasid ainult sellistest kuubikutest on ju. Mm-hmm. Nüüd on praegu erinevad Lego mängud võtnud selle fotorealistiku visuaalse stiili, kus sul jäävad ikkagi seda klotsid alles, aga kõik näeb selle kõrval siga ilus välja. Oi, ma sattusin valesse kohta. Nii. Ma üritan keskenduda tavaliselt. Senimaani. Kõik eelnevad võidusõidud on lõppenud nii, et ma olen esimesel kohal, aga kuna me teeme videot, siis võib minna teisiti. Ops. Päris korralik kaos. Mind praegu hoiti väga, väga lahkelt rajal. Mm-hmm. Mäng hoidis mind väga lahkelt rajal. Sest see on ikkagi laste mäng. Seda kinnitab ka asjaolu, et siin kohe alguses on mingid võrgus mängimised ja muud. See mikromaksate pood, mis siin mängus on, need on kinni. Mm-hmm. Lapsed ei saaks sinna kohe esimese asjana raha kulutama minna. Ehk siis saad vastaseid lasta, vastased saavad sind lasta ja eesmärk on esimesena ületada finissijoont. Jep. Yeah, baby. Oi. Aga väga tempokas on selles mõttes, et ma ei mäleta, et Mario Kart nii kiire oleks. Oi. Ei ole, jah. Ei no, kui sa kahe sa sõidad, siis vast on mine mujale meil. Sellisel kriitilisel momentil kinni. Ei, me ei tule siit trügima, ei tule trügima. Viimene ring, jah. Ma ei tea, ma ei pannud tähele vastu. Nüüd tuleb kõige viimene ring. Oi. Kurvid on siuksed trikikad. Kurvid on tihedad. Tihked. Oi jälle, need mudakohad on siin väga kanged. Nii. No. Nii. Oi, napilt teiseks. Esimene teine koht. Videos siis on ära näidetud, et mäng ei ole ainult lastele. Jah. Lapsed saaksid tõenäoliselt paremini hakkama. Ma olen podcast siis ütlesin, et kui ma oleks 12, siis oleks mu Game of the Year. Okei. Okay. Try again, Rusty Nuggets. Wow. Okei. Okay. Et sa cool. Pidid ära võitma. Jah. Sa pead võitma need võidusõidud ära, et siis saada veel suurematele võidusõitudele, et saada ühele kõige suuremale võidusõidule. That's the story. Okei. Mm. Ja siis ütles, saad mingid minimänge teha. Siin ma ühte proovisin, oli mingite tulnukate, hordite tõrjumine autoga muidugi. Mm-hmm. Ja siis saad võrgus mängida. Ja mida veel? Mida kõike veel? Siin on vaata. Saame minna zoom out. Siin on mm-hmm. erinevad kaartid. See on see, mis siin all on. See on mingi Turbo Acres, mingi DLC ala. Siin on näha, et siin on veel tulemas mingid asju.
Mm-hmm. Ja siis Big Butt County on ka olemas. Big Butt, Gerrit. 12-aastasse näljad. Big Butt. Jee, yeah, pari. Siis tegemist ei ole mitte ühe avatud maailmaga, vaid mitme väiksema avatud maailmaga. Ja. Kuidas sa nende vahel ringi liigud? Niimoodi. Fast travel. Okei, okei, okei. Et seal ei ole mingit silda, mis sa pead lahti lukustama. Need on eraldi jalad kõik, ja. Jah. Okay. Brick Mart, seal on mingi kana ja. Ja suur koonus, suur VLC playeri märk. Mm-hmm. Ja siis Big Butti lõpus on sõõrik. Sõõrik, jah. Mis vahe oli sõõrikul ja põntsikul? Ma ei tea. Üks on nukram. Mm-hmm. Nii. Park a car. Ota. See, kuidas ta vastavalt nii-öelda pinnasele sõiduvahendit muudab, see on lahe. Ja. Oota. Lähme võtsimegi. Oh, tšip. Ma lõhun natuke autosid sellepärast, et mingi achievementi jaoks oli vaja 200 autot lõmmi sõita. Okei. Nii et on tegelikult nagu aktiivselt. Mina oma legodega mängimise ajast ei mäleta, et legokotsid nagu nii lihtsasti üks. Ei no, siin lähevad. Nii. Oota. Kas me teie peal juba esime? Siin on selline. Neid mudeleid on võimalik vahetada ka. Oot. Kõigepealt ma tahan jõuda vette. Let's go. Come on. Ja niimoodi. Ja okay. Nüüd on paat. Hey! I'm on a boat. Kõlab nagu Ubisoftit ja Crew. Mm-hmm. Ja siit algas see mini ülesanne. Complete the course as fast as possible. Well, damn. Tõenäoliselt not gonna break a record. Aga kas sõitmismehaanika mõttes ta väga tahab, et sa driftiksid, jah? Veits. Okay. Best score. Näe, proovi ka. Okei. Okay. Sa siis saad nii kaua rääkida. Ma rääksin kõik ära põhimõtteliselt, kõik olulise. Näed, see näeb väga kena välja. Need on legod seal maailmas. Mm-hmm. Kõik. Kontseptsioon on meeletult lihtne. Siin ei ole mitte midagi rasket. Aga miks sa seda peaksid mängima? Ma saan aru, et nagu Lego fännid võiksid seda mängida väikeste laste omanikud. Ma ei tea, kui sulle meeldib selline ajuvaba lõbu, ma ütleks. Okei. Okay. Try again, Lil Dipper. No, suva. Või siis try again, I guess. Kus ma siia oleks pidanud? I guess niimoodi. Okei, okay, need kaktused võtavad väga palju hoogu maha. Seal oleks võinud tõenäoliselt boostida. Aga laseb nitrot ja siis see alumine riba, mida me väga hästi võibolla ei näe praegu salvestades, on see, kus su nitrot näitab. Brrp, oi! No, jah, suva. Et ei saanud aega täis, jah? Ei saanud, jah. Miks? No, olid halb, no. Ei. Mul ei ole sulle paremat vastust, see lihtsalt oleks pidanud olema parem. Okei. Mm-hmm. Mu ema ütab mulle seda kogu. Up a creek, opa, Tito. Kõdegi nagu... Jah, see tunnetuse käppasaamine on selline võibolla harjumise asi. Mm-hmm. Tundub selline, noh, hästi lihtne olevat, et kõik saaksid sellega hakkama. Aga siis see kohe ei saa hakkama. Jah, ta on kuidagi nagu... Võib-olla tegelikult, kui see Lego autodega päriselt sõidaksid, siis nad ongi nagu niisugused hõljuvad. Mm-hmm. No, täitsa võimalik, jah. Ma ei mäleta minulest, kas need mudelid ka nagu eraldi veel omasid erinevaid neid parameetrid, mida jälgida. Okei, okay. Aga kas sa oskad mulle öelda mitmest erinevast Lego komplettides sul on võimalik siin oma autot kokku ehitada? Pole õrnevagi. Okay. Ma tean, et sa saad midagi ehitada, aga ma just enne salvestus panin selle esimest korda tööle ja siis ma võtsin vastu executive decision, et me ei proovi seda siin. Aha. Selles videos. Sest see on liiga pikk ja tüütu protsess tõenäoliselt. Eks siis me ei tee legodega põhilist legode tegemisesse. Sa teed juba praegu, sa mängid legodega. That's the whole fun of it. Okei. Nii. Aitäh. Wow. Juhei.
Jep, siuke ongi. That's the whole game. Tegelikult on lahe. Aga ilmselgelt mingisugune mitmikmängu võlu oleks seal selles teoses peamine ja kuna tegelikult Forza Horizonisse juba seda Lego DLC-d kuni mängida saad, siis... Mm-hmm. Hei, aga see on idekas mäng, mida krabada siis, kui on soodukas. Täpselt nii. Ja mul on sugu tunne, et see võib lähitulevikus juhtuda. Ma ei tea, ma tegelikult, ma ei, võibolla teen natuke liiga, ma usun, et sellel mängul läheb päris hästi, aga ikkagi see tundub nagu sellise vaibiga, mis müüb enda summat täis ja siis läheb teisele ringile soodukada. Mm-hmm. Kas minu mõttes vist see Hot Wheelsi mäng tegi midagi sarnast? Nii kuulutati järg väga välja just. Okei. Okay. Mm-hmm. Ühesõnaga, me räägime juba teisest mängust. See on Lego 2K Drive, see on selline tore fun asi. Näeme järgmine video. Tšau. Tšau.